No nii, tere tulemast ja täna meil on siis plaanis teha teiega selline põnev dubleerimiskoolituste sari ja enne alustamist küsiks, et kas meid on kuulda? On ka mingi pluss või on kuulda? Väga hea, super. Ja see on siis selline huvitav koolituste sari, mida me oleme seni õppinud oma ala professionaalidelt, kes on siis Skyway Capitalis jumal tänatud sellisel positsioonile, et neil on kogemust ja nad võivad siis seda siis teistele ka pakkuda, mida nad on elu jooksul oma äritegevuses õppinud. Ja see isik oli siis František Solar, see on Tšehhi ja Slovaki liider tippeksperdi tasemel ja ehitanud väga suuri meeskondi. Praegu on tema tegevus praktiliselt üle maailma väga suured meeskonnad siis lisaks Ungarile, Tšehhile, Slovakiale, Vietnamis, Aafrikas ja Saksamaal. Nii et seda materjali on võimalik saada ka kirjalikul kujul eesti ja vene keeles ja kui te tulete meie elavatele esitlustele või võtate ühendus siis oma tuttavate, kes teile soovitas Skyway'd, siis ka nende käest. Aga meie siis koos Heliga alustame siis sellist sarja webinaridena. Minu nimi on Eve Stenmann ja üritame siis teha parimat, et teile viia natukene lähemale siis see peen tarkus, mis kindlasti toob teie äritegevusele kasu. Kõigepealt selleks, et üldse sellest dubleerimisest saada maksimaalset kasu, see on mõeldud siis Skyway Capitali partneritele ja eelkõige tuleks siis ennast registreerida Skyway Capitali veebilehel. Ja see registreerimine on tegelikult nagu isikliku veebikabineti avamine, mis on täiesti tasuta, mis on lihtne teha, kuid esimesel korral oleks vast parem, kui seda aitaks teha see inimene, kes on juba Skyway Capitalis tegev, kellel on oma veebikabinet olemas ja kes võib teid siis selles aidata. Nii et see on täiesti tasuta ja see on nimelt tehtud sellisena, et inimesel ei oleks mitte mingisugust survet, ta ei pea mitte midagi muud tegema, kui sinna sisse siis logima ja seal sees saab ta juba vaadata erinevaid võimalusi, mis teda rohkem huvitab, kas ta tahab lihtsalt projekti toetada, aidata siis seda suurepärast ideed maailmas edasi viia või soovib ta anda midagi enamat ja teha seda koos mõttekaaslastega ehitada siis meeskonda. Nii et mõlemad võimalused on olemas, materjalid on kõik olemas ja tõesti ma arvan, et see on üks selline täiesti ainulaadne võimalus, nagu minu abikaasa sageli ütleb, et üks kord 100 aasta jooksul tuleb seda ette ja võib-olla ka see inimene, kes teile seda tutvustas, on tõesti see inimene, kes kord 100 aasta jooksul teile selle hea teo sai siis teha. Nii et tõesti proovige seda teha siis koos selle inimesega, kes teile on soovitanud ja ka samuti kui teie kellelegi soovitate Skyway Capitalis tegutseda, seda projekti lähemalt vaadata, edendada, siis aidake seda uut inimest, kes soovib seda siis sellega tegeleda, siis koos avada endale siis kabinet. Kõigepealt esimene, võiks öelda nagu esimene samm lisaks siis kabineti avamisele oleks minu arvates nagu üldse mõelda, mida sa nagu soovid teha. Kui on rohkem nagu selline ambitsioon, et ma sooviksin tõesti nagu maailma parandada, see on igal inimesel väga, ütleme, isiklik lähenemine sellele, mida ta soovib teha, kas ta soovib, et maailm muutuks rohelisemaks ja puhtamaks ja oleks saastet vähem, et inimesed ei hukkuks teedel. See tähendab rohkem nagu sellist, noh, ütleme sellist laiemat pilti. See on ka see, millest Anatoli Junitski Skyway, noh, ütleme, visionäär ja algataja ja mõtte arendaja on siis väga sageli väljendanud, et see on tema peamine huvi, et inimesed saaksid elada siis puhtas keskkonnas ja et ei oleks nii palju hukkunud ja vigaseks jäänud inimesi teedel, teeõnnetustel. Võib-olla te soovite lihtsalt, et teie lapsed saaksid hea hariduse või ehitada endale
selline oma perele sobiv maja või reisida või hoopiski saada sellist huvitavat nagu uut tööd või harida ennast või mis iganes. Nii et ükskõik, mis see on, kõigepealt mõtleme sellele, mis on see, mis teid elus edasi lükkab. Ja rääkige siis sellest koos inimesega, kes teid siia soovitas ja noh, me oskame leida nendele kindlasti nagu lahendused ja vastused, et mis moodi seda kõige paremini, kõige aktiivsemalt saaksite siis teha, et see tõesti vilja kannaks. Nüüd, kui vaadata nagu äritegevus, siis tegelikult on see, nagu ma juba ütlesin, täiesti ainulaadne, ükskord 100 aasta jooksul, ja kuid see, kuidas see meil läheb, on täiesti sõltuv meist, meie panusest. Ehkki me palju mõtleme selle peale, et noh, ma tahaks, et see oleks väga lihtne ja annan ma ka ainult magan ja raha kuskilt tuleb. See tuleb siis, kui me oleme selleks enne väga palju nagu midagi teinud. Kuid see võimalus on olemas ja ma mäletan, kuidas František Solar koolitusel sellest rääkis, et ega tema ei osanud ka seda arvata, mis juhtub siis, kui ta räägib oma ideest, oma mõttest ja oma unistusest ühele Vietnami noormehele, kes elas siis Slovakiast olla. Ja sellel poisil oli nii suur visioon, et ta kohe maid võttis ühendus siis oma koolikaaslastega ja endiste äripartneritega Vietnamis. Nad sõitsid sinna koos ja tänaseks on tõesti Františekil selline olukord, kus tema magab ja raha laekub tema kontole. See siis laekub äritegevusest, partnerite tegevusest. Ja tõesti see pilt on tema juures on vägagi paikapidav. Ja see kõik sõltub sellest, mida me teeme, millised on meie unistused, mida me selleks teeme, kui me näiteks täna siin Eestis elades kellegi inimese registreerime, ütleme näiteks kas Aafrikas või ütleme Saksamaal või Inglismaal või kus iganes mujal maailma riigis, siis tõesti, kui meie magame, siis temal on päev. Ja kõik see, mida tema oma tegevusega siis toodab, tegelikult laekub ka teie kontole. Nii et see on küllaltki suures osas ka siis tõsi. Kuidas seda teha? Kõigepealt tuleb siis õpetada oma lähiringi. Kes on meie lähiring? Meie lähiring on siis need inimesed, kellele me isiklikult oleme Skyway'd tutvustanud. Need on need inimesed meie kontaktide hulgast, kes on siis piisavalt positiivsed, on hästi vastu kajanud meie ideele, tahavad ise ka panustada ja kellel on ka koos teiega valmis plaan, kuidas siis seda teha. Kuid enne kui seda teoks teha, peab loomulikult õpetama. Ja ehk inimesed on väga erinevate kogemustega ja nad saavad neid kogemusi kasutada, siiski on parem teha seda süsteemiga ja sellise süsteemiga, mis tõesti töötab, mis on läbi proovitud ja mida võib julgelt teistele inimestele soovitada. Nii et olenemata, mis meil on siin elus olnud, millised kogemused, siiski tasub alati uut õppida. Ja tihti peale on näiteks mõni inimene, kes on nagu ise väga positiivne ja väga hakkaja, tal on kohe plaanid valmis, mida teha, siis temaga on lust töötada lausa. Ja siiski tema, ütleme see, mida juba tema omakorda nagu teeb, see kasvatab teie meeskonda palju rohkem, kui ta oleks te võib-olla osanud seda arvatagi. Ja kui te näete juba, et üks inimene on nagu juba väga hästi asjast aru saanud ja tema tegevusest on nagu tulu, siis noh, ei tasu nagu loorberitele puhkama jääda, vaid siis lähete õpetate teist ja kolmandat ja neljandat. Kõige kasulikum on seda teha sellisel viisil, et mitte võib-olla rahmeldada üksinda kõige sellega, vaid kutsuda appi siis see inimene, kes teile tutvustas, kes on nii-öelda teie selline teabesponsor, kes on alati teile valmis abikätt andma, teha seda koos temaga, kutsuda teda ka esitlustele, webinaridele, anda talle materjali, nii et ega inimesed ei tea sellest, kui me sellest ei räägi, nii et kõige kasulikum on ikka kasutada ära neid võimalusi ja teha seda siis üheskoos. Nii et öeldakse, et kõige edukam tulemus või kõige parem tulemus tuleb alati meil siis, kui üks inimene ei tee mitte kõike, vaid paljud inimesed teevad natukene. Nii et see on elus näidanud palju suuremat efekti. Ja edaspidi siis lähiring jah õpetab siis järgmisi ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Nii et kui te näete,
et kellestki on nagu väga palju teil olnud kasu, siis võib-olla saate ka ise temast juba õppida. Ja niimoodi siis läheb see süsteem nagu niimoodi edasi, kuid arvestama peab sellega, et iga asi võtab aega. Ega Rooma linna ka ei ehitatud ühe päevaga. Ja kõik, kes on tegelenud mingisugusegi kasvatamisega, kas see siis puudutab näiteks seemne panemist mulda ja ootamas seal kas mingit vilja või lille või põõsast, see kõik võtab aega. See, kes on kasvatanud näiteks koerakutsikat, siis mul on kaks kogemust olnud, kus algul on koerakutsikas väga, ütleme, metsik ja hüppab ja ei tea, kus kohta ta tõmbleb ja tõmbab pesumaha ja kõik. Et see võtab aega, see võtab teinekord mitu aastat, et sellest koerakst saaks nagu korralik kuulekas sõber. Ja samuti ka laste kasvatamisega me teame, et ei ole see nii lihtne kõik, et nad ei sünni ja kõnni, nagu öeldakse. Täpselt sama asi on meeskonna arendamisega, äritegevusega, et see kõik nõuab tähelepanu, kannatust ja aega. Ja kui võtta siin nüüd Anatoli Junitskit nagu võrdluseks, siis tegelikult temal on läinud kogu selle väljatoomiseks, mida me praegusel ajal näeme 40 aastat. Võib-olla meil ei lähe nii palju aega, sest väga paljud asjad on ju valmis ja ka on olemas skeemid ja on olemas siin materjalid, näiteks dubleerimise kohta, meeskonna kohta, kabinetis on erinevad keeled, te võite väga palju teie inimestega seal suhelda ja pakkuda neile seda võimalust, aga siiski teie isikliku aega on vaja, nii et seda tööd teie eest ei tee mitte keegi ära ja selleks peab olema natukene kannatust ja lihtsalt koostöö vaimu, et see on nagu alati tulemuslik. Ja ma annaksin nüüd sõnajärje edasi Helile. Heli siis räägib sellest teemast edasi, nii et me teeme nüüd vaheldumisi seda koolitus siin, nii et saame siis mõlemad siis omalt poolt natuke kaasa aidata. Nii, tere siis minu poolt ka kõigile veel kord ja minu teemaks on siis rääkida teile, kuidas anda teavet niimoodi, et me ei räägiks inimest uimaseks. Et tihti peale on meil tohutu soov, me ise juba teame päris palju ja kui me siis oleme hästi entusiastlikud ja inimesega kokku puutume, siis me tahaks korraga anda kogu informatsiooni välja, et siis me lämmatame nagu inimese selle infomahu alla ära ja ta võib-olla ei saagi aru, mida me talle tegelikult öelda tahtsime. Nii et püüdke siis enda jaoks välja kirja panna mõned punktid, millest siis võiks inimesele esimesel korral nagu rääkida. Et kui me räägime siis praegu Skyway'st, me võiksime inimesele teada anda, et see on täiesti uus transportiliik ja et see on hästi innovaatiline. Kõik see, mis te sinna juurde räägite, võiks olla siis hästi selgitav ja hästi konkreetne. Kindlasti tasuks puudutada kergelt teemat, mis on hästi globaalne, ehk siis puudutada seda, kuidas Skyway mõjutab keskkonda ja et ta on kindlasti ökoloogiline. Inimesi huvitab ka see, mida nemad sellest kasu saavad. Et kui me teeme oma sellist esimest kerget tutvustust, siis me võime vaadata, kas inimene on huvitatud kohe teada saamast, mis on finantsiline kasu või enne räägime talle veel ka toodetest. Ehk siis see järjekord võib olla nüüd üks enne või teine pärast. Aga kindlasti me puudutame seda, et meil on olemas tooted ja et meil on olemas juba valmis ökotehnopark ja kõik muu. Et selle kohta me ilmselt soovitan teil kõige rohkem käia ära meie webinaridel ja võtta osa esitlusest, mis on hotellis Euroopa. Et mul on hea võimalus siin siis teile öelda, et meie järgmine webinar toimub 11. juunil kell 19.00 ja meie järgmine esitlus toimub 18. juunil hotellis Euroopa kell 18.30. Et kui te nendel esitlustel ja webinaridel osalete, siis te saate ise natuke selgust sellest, kuidas võiks informatsiooni edastada. Ja
inimestele jagada. Nii, et selle põhjal te saate siis ise endale kokku panna esitluse, mis oleks 15 minutit pikk ja teise, mis oleks siis pikem. Et see lühikene variant võiks siis olla hästi-hästi konkreetne, et võimalikult vähe sellist pikka juttu, sest tavaliselt kui te inimesega kohtuma lähete, siis aeg on kõikidele kallis ja sellist väga keerutavat ja pikka juttu ajada on üsna inimese, ütleme, aega raiskav. Et meie nagu püüame siis võimalikult anda lühikeselt ja täpselt selle ülevaate. Et esitluse materjale leiate te oma kabinetist, et ma soovitan kõigil, kellel veel ei ole, ära registreerida endale kabinet ja soovitada seda ka siis oma sõpradele tuttavatele, kes sellest huvituvad, sest kabinetis on selline koht nagu partneritele ja sealt alt lahti võttes leiab partneri töövahendid. Ja selle partnerite töövahendite lehelt siis nii-öelda leiab siis kataloogi ja leiab ka PowerPointi ja leiab hästi palju pilte, leiab palju materjali selleks, et teha siis esitlust. Et sealt saate siis valida endale nii selle 15-minutilise esitluse jaoks kui ka 45-minutilise esitluse jaoks siis informatsiooni. Et mina ise oma kogemusest võin öelda, et seda kõige lühemat esitlust on väga hea teha kataloogiga. Ehk siis on Skype'il olemas väga mõnusad kataloogid, mõned õhemad, mõned paksemad, et need kataloogid on väga head abimehed, millega siis teha lühiesitlust. Ja pikemat esitlust ma soovitan siis teha PowerPointiga. Et kabinetis on ka siis PowerPointi esitlus siis meil kõigile olemas. Kui me nüüd teeme PowerPointi, siis hästi oluline on, et me kasutaksime ühesuguseid pealdisi. Et need on ka kabinetis seal samas partnerite lingi all olemas. Ja me leiame nad sealt lihtsalt üles, kui me seal natukene ringi vaatame. Mida ma veel väga soovitan, et kui teil on, kui te lähete kusagile ja teil on näiteks visiitkaardid, siis tellige omale Skype visiitkaardid. Et need on võimalik täiesti ühtemoodi kõigil saada ja selline ühtsus loob meile nagu tugeva aluspõhja. Sest ma olen näinud küll, kui tehakse erinevaid neid visiitkaarte ja nad võivad olla mõnikord täiesti huvitavalt välja kukkunud, võib selle kohta öelda. Et võib-olla siis mitte kõige paremini õnnestunud. Nii. Nende materjalidega saate siis te ennast varakult juba varustada. Selleks pöörduge siis oma infopartneri poole. Või siis pöörduge minu poole või siis Eve poole, et meil on need materjalid olemas, mida te saate siis kasutada, kui te teete esitlust või teete üldse sellist kerget tutvustust. Et ja lisaks on veel olemas meil üks selline tore raamat nagu 100 küsimust ja 100 vastust, kus te saate ise informatsiooni, sest et kui te hakkate tegema esitlusi, siis on väga-väga hea, kui te olete ise ennast väga hästi kurssi viinud, sest kui te ei oska küsimustele vastata, siis teinekord teil endal tekib selline ebamugav ja piinlik olukord ja vahest võib juhtuda nii, et see ehmatab ära ja te võib-olla ei tahagi ühtegi esitlust enam rohkem teha. Nii et hea on, kui teil on siis olemas materjalid ja hea, kui teil on olemas visiitkaardid. Sest kui te kohtate mööda minnes mõnda huvitavat inimest, kes on kõigest sellest huvitatud, millest, mida te räägite, siis on väga hea anda talle oma visiitkaart. Aga võib-olla kõige olulisem on võtta tema visiitkaart. Sest inimestel on tihti peale kiire ja võib-olla te annategi talle väga huvitavat informatsiooni, aga sellest suurest tuhinas läheb tal meelest ära
ja ta ei võtagi teiega ühendust, kui te tema kontakti pole saanud. Nii et kindlasti vahetage kontakte, et see ei pea olema alati kas visiitkaart, see võib olla ka siis telefoni number või e-mail. Et, no, ja tänapäeval on hästi moodne ju Facebook, eks ju, ja Telegram ja Instagram ja et kõik sellised toredad asjad on meil olemas. Ja kui te lähete inimestega kohtuma, siis noh, pildit on eks ju küsimus, et kes on usutavam, siis on väga tore, kui te panete ennast kenasti riidesse. Et mõelge selle peale, et kui te ise saate kellegagi kokku, mida te siis nagu esmalt vaatate? Et kas te vaatate tema väljanägemist või te vaatate esmalt, mida ta räägib? Et esimene mulje on väga-väga oluline. Et üldjuhul vaadatakse väljanägemist. Et kui me oleme korrektselt riides ja mis peamine veel ka, me oleme puhtad, et korrektsus ei ole siis mitte ainult riietus, vaid kogu keha puhtus ja ka soeng ja kõik, mis käib sinna puhtuse juurde. Nii et jälgige väga, et te oleksite korrektselt riidesse pandud ja korrektselt ennast valmistatinud. Mis me puudutab nüüd lõhnasid, siis ma soovitan kasutada selliseid tagasihoidlikumaid parfüüme. Et teinekord on nii, et kõik lõhnad, mis meile meeldivad, ei meeldi meie klientidele ja siis võib juhtuda niimoodi, et inimene lahkub teie juurest sellepärast, et teie parfüüm talle ei meeldinud. Et mina ise olen kasutanud apelsiini õli, mis on aroomi õli ja see sobib nii meestele kui naistele, nii et ja ta on selline neutraalne ja apelsiini õli tõstab tuju ka, nii et võib-olla on see hea mõnus asi, mida kasutada siis, kui te lähete kliendiga kohtuma. Nii. Ja järgmine teema on meil siis Eve teema. Et annan jutujärje üle. Ja aitäh Helile ja Skyway Capitalis on tegelikult üks väga huvitav moment on see, et ehkki me panustame ju pikaaegsesse programmi ja me panustame sellele, et maailmas oleks kõik puhtam ja inimesed oleks tervemad ja ei hukkuks ja nii edasi, siis Skyway Capital tegelikult ka meid väga hästi selle töö eest premeerib. Nii et me saame tegelikult kohe teenida ja see tähendab seda, et kui sa oled soovitanud kellelegi Skyway toetada ja ta seda tõesti teeb, siis firma maksab sulle selle eest siis boonuseid, maksab sulle otse siis sinu veebikabineti arvele, mida sa saad siis ise kasutada, välja võtta või siis uuesti mõne paketi siis endale vormistada. Nii et see on üks niisugune väga huvitav moment ja lisaks sellele on muidugi, mida Skyway ka veel pakub ja mis sageli jääb märkimata, on see, et meil on ka töökohti pakkuda. Nii et väga paljudel inimestel, kellel on näiteks tehniline haridus või on mingid muud väga erilised oskused või mida Skyway Capitalil parasjagu vaja on, ka Skyway Capitalil või siis Skyway emafirmal, siis tegelikult nad pakuvad ka töökohti. Nii et mina konkreetselt tegelen siis tõlkeosakonnaga, see on minu igapäevane töö, mitte webinaride lugemine, vaid just nimelt tõlkimistega tegelemine. Siin on siis oma 23 keelt meil juba, nii et ka see on üks niisugune oluline panus Skyway arengusse ja Skyway ka tasustab selle eest. Nüüd, kuidas seda kõike siis alustada ja kuidas siis oma partnerlusstruktuuri hakata arendama, siis kõik algab ikkagi nimekirjast. Ja öeldakse sageli, et meie kõige suurem kapital on meie tuttavad ja need tuttavad tuleks märkida nimekirja. Ja need tuttavad on meist igaühel tuhandeid, võib-olla ka mitmeid tuhandeid ja nad tavaliselt ei tule meile kõik korraga meelde. Me oleme ju kõik kuskil käinud, inimestega suhelnud, alates lasteaiast, ütleme koolist, alg- ja keskkoolist, kõrgkoolis, mitmes kõrgkoolis,
võib-olla erinevatel kursustel, koolitustel, trennides, reisidel. No meil on kümneid ja kümneid, võib-olla sadu naabreid ja muid tuttavaid. Ja kui me siis hakkame üles kirjutama nende nimesid, siis ärge mõelgem sellele, kas see konkreetne inimene nüüd soetab nii-öelda toote või mitte. Et see on tema valik ja see on tema otsustada. Meie asi on temale rääkida ja selleks, et rääkida, me peame ta kõigepealt kandma enda nimekirja. Nii et ei ole mõttekas ega mõistlik otsustada teiste inimeste eest ja oletada siis nende soove, vaid lihtsalt tuimalt kirjutada üles kõik inimesed, keda te teate. Ja siis hiljem hakata nende seast valima, võib-olla mõni tuleb veel sealt meelde ja teil nii-öelda võib-olla sellest ühest kontaktist, kui te hakkate edasi mõtlema, siis võib-olla tuleb väga-väga suur hulk inimesi meelde, keda te veel tunnete. Et keda see inimene võiks veel teada ja näiteks te tunnete ühte juuksurit Mallet või ütleme autolukseppa Antsu, siis te teate ka selle Antsu töökaaslasi ja te teate veel mõnda inimest, kes on temaga seotud, tema abikaasat või kes iganes. Nii et kõik need inimesed märkige kõigepealt oma nimekirja. Ja te saate hiljem ka regulaarselt luua uusi kontakte. Nii et see üks nimekiri, mis teil on, ei ole kunagi lõplik ja me iga päev tutvume uute inimestega. Nad tulevad meile meelde, võib-olla mõni koolikaaslane või mõni inimene, ütleme, kellega te koos koeraga pargis jalutasite või mis iganes. Te võite kanda need inimesed jätkuvalt oma kontakti nimekirja. Ja tavaline nagu reegel on see, et kui teile tuleb keegi inimene meelde, siis koheselt kandke see inimene oma nimekirja. Nii et mälu on meil kahjuks valikuline ja võib-olla see, mis meil on täna meeles, ei ole homme enam. Nii et olla kindel, märgime selle siis kohe ülesse. Kui me lihtsalt need suhted, mis meil on elu jooksul olnud, mis on meie elu osa, mis on meie kapital, kui me jätame need tähele panemata, siis see tähendab, et me lihtsalt laseme võimaluse käest, võimaluse enda jaoks, ja tegelikult ka nende inimeste jaoks. Nii et kui teie seda ei tee, kui teie ei räägi sellele inimesele, võib-olla ei räägi talle mitte keegi. Ja võib-olla ta väga suurest, ütleme, sellisest, noh, kuidas ma ütlen, noh, ütleme, õnnistusest isegi võib-olla või sellisest väga tähtsast asjast oma elus jääb ilma. Selle pärast, et te lihtsalt ei pannud seda tähele. Ja sama asi on ka siis nagu jagamisega, et kui me nüüd oleme selle nimekirja koostanud, siis me peaksime jagama need potentsiaalsed nimed või ütleme inimesed kategooriatesse ja tegema mingisuguse noh, esmase valiku, et me mitte ei viska inimesi nagu öelda kuskile, noh, et see ei kõlba ja see ei kõlba mitte selles mõttes, vaid me nagu oletame natukene eelnevalt, et kas see inimene võiks olla rohkem huvitatud, ütleme sellisest keskkonnast või ta on huvitatud sellest, et ütleme, ta otsib parasjagu kas tööd või tegevust, et ta oleks selline inimene, kes oleks täiesti vääriline partner teie meeskonnas. Et te võite selles mõttes ka nagu vaadelda. Ja siis tuleb helistada nendele nimekirjas olevatele inimestele. That's it. Nii lihtne see ongi. Nii et kõigepealt siis nimekiri. Ja ma soovitaks teha seda nimekirja, ehkki meil on ka meie materjalides on selline lehekülg olemas, siis sellest leheküljast üksinda on väga vähe. Ma soovitaksin võtta lausa sellise kaustiku ja isegi sellise, ütleme natuke laiema kaustiku, kus te saate ära märkida lisaks nimele ja telefonile ja tema e-mailile. Võiksite märkida ära ka näiteks selle, ütleme, mida see inimene hiljem teile kohtumisel on öelnud. Näiteks, mis on tema unistus või millal te temaga kohtusite, millal te lepite kokku järgmise kohtumise ja nii edasi. Nii et kui te hakkate lihtsalt seda nimekirja tegema ja see, ütleme, ei mahu teile lehel ära, et seal on ainult nimi ja telefon, siis noh, te peate nii kui nii uue nimekirja tegema. Aga miks ma nii väga rõhutan seda nimekirja? Väga paljud inimesed on öelnud kohtumistel ja koolitustel, et nad ei pea seda vajalikuks, kuna nendel on telefoni mälu ja telefoni mälus on neil seal ütlemisel mitu tuhat inimest ja ta lihtsalt võtab sealt.
aga kahjuks me ei saa sinna kõike kirjutada ja kahjuks see telefonimälu ei aita kaasa meie mälule ehk meie meenutustele selle inimese suhtes. Nii et kõige parem ja praktilisem ja seda on elu tõestanud ja seda väidavad väga suured liidrid ja ütleme äriehitajad, et kasulikum on alati üles kirjutada. Nii et kui sa pead seda meeles, et sa võtad omale vihiku, kirjutad selle ülesse, siis see võib anda sinu tegevusele ühe väga, väga suure ja olulise kaaluka tõuke. Ja edasi on siis esimene kõne. See esimene kõne tuleb teha ja ehkki me võib-olla mõtleme algul, et ei tea, et sellele ei tahaks nagu hästi helistada ja võib-olla helistan, aga oleks hea, kui ta nüüd ei võtaks telefoni. Et see tegelikult ei vii mitte kuskile, et see kõne tuleb teha ja kogu kõne ütleme nagu eesmärk on selles, et leppida kokku kohtumine. Et te ei pea hakkama rääkima pikalt ja laialt ja ei tea, mis asja sinna kõike veel, et siis ei ole ju põhjust kohtuda, kui te olete kõik ära rääkinud. Et ikkagi tuleks helistada, öelda siis oma nimi ja kutsuda inimene kohtume ja kohtumisel juba saate näidata materjale ja saate siis rääkida ja kõik nii, et võib-olla paljud inimesed on üllatunud teie kõnest, aga ei ole teid kaua aega näinud ja ei kujuta ettegi, millega te tegelete ja mis täna teie päevi täidab ja mis teid innustab. Nii et see oleks nagu siis kogu see kõne, ütleme esimese kõne mõte, et leppida lihtsalt kokku siis kohtumine. Me kavatseme muidugi nendest kõnedest ja helistamistest teha eraldi koolituse, nii et kogu selle dubleerimise koolituse mõte on selles, et me anname nagu jätkuvalt selliseid viiteid ja näpunäiteid ja nippe, kuidas seda kõige paremini teha ja kuidas on ta siis praktiliselt ennast õigustanud. Nii et see ei ole veel kõik, mida me siin räägime, et me jagame selle kindlasti selle koolituse osadeks ja võtame siis erinevad asjad siin läbi. Aga Heli räägib siis helistamisest natuke lähemalt. Jaa, aitäh Eve sulle. Et räägime siis helistamisest, et inimesed arvavad, et helistamine on üks hull asi, aga tegelikult ta võib-olla ei olegi nii hull. Et kõige parem viis on muidugi paluda oma infopartneril, kes teiega nagu tegeleb, see ette näidata, sest ilmselt tema on päris pädev. Aga helistamine on üks peen asi ja kõik sõltub sellest, kuidas te ise olete selleks ette valmistunud. Ja kas teil on juba piisavalt kogemusi, mis teie siis seda helistamishirmu seljatab? Sest hirm ongi tavaliselt see, mis meid siis esmalt takistab. Et muidugi paljud vangutavad pead, et kas see helistamine ikka on nii lihtne, sest et väga raske on tulla sellest mugavustsoonist välja, sest inimene tunneb ennast ebamugavalt, kui ta peab tegema midagi, mis pole talle igapäevane võib-olla harjumus. Ja kui te olete siis nagu selle otsuse vastu võtnud, et te hakkate helistama, siis vahest juhtub see, et lükatakse pidevalt seda edasi. Et helistan õhtul ja peale trenni ja võib-olla siis homme peale trenni ja kui lõpuks endale siis vabandused on otsas, siis võtate toru ja helistate. Ja nii nagu Eve ütles, et kui tuleb sealt pikka aega kutsumise peale keegi vastu ei võta, siis ütlete, seekord läks hästi. Linnuke kirjas, olen helistanud. Aga see ei vii meid tavaliselt tulemuseni. Nii et helistamine on siis harjutamise asi ja mida mina nagu soovitan teha, esmalt tehke ise täiesti kuiva trenni. Et täna on meil igasugused materjalid, mida me saame kasutada, telefonid ja arvutid, kaamerad, et tehke video või tehke audiofail. Kuulake oma häält, rääkige, vaadake, kuidas, kirjutage tekst ette endale, et vaadake, kuidas teil välja kukub ja kui te siis päriselt helistama hakkate, et siis naeratage, rääkige rahuliku tempoga, et tehke enese tutvustus kindlasti, et ma tean omast käest, et kui mulle helistab inimene, kes ennast ei tutvusta, siis ma olen sellest nagu veidi häiritud, et ma tahaks teada, kellega ma ikkagi räägin.
ja kindlasti öelge, mis on teie kõne eesmärk. Kindlasti küsige, kas on hetk aega rääkida inimesel ja kirjeldage siis, mida te soovite selleks, et teda oma enda poolt nagu kutsuda siis kas kohtumisele või esitlusele, et sõltub, mis teemal te siis talle eelistate. Ja ka kõne lõpuks võiksite siis kindlasti saada tema käest mingisuguse nõusoleku, et kas siis kuhu ta siis teiega nagu nõus kaasa tulema on. Kui ta nagu ka ei ütleb, siis see on ka vastus, eks ole. Nii, et kuidas me siis harjutada saame? Ma rääkisin, et kindlasti harjutage. Eve ka enne rääkis, et kõige paremad on kas lähisugulased siis või sõbrad. Et miks nemad kõige paremad on sellepärast, et nende käest saab kõige ausama tagasi side. Et te võitegi siis julget paluda oma sõpra näiteks, et mul on vaja harjutada ja palun kuula mind ära, et mul on vaja telefoni kõnet harjutada ja anna mulle palun positiivne tagasiside. Et positiivne sellepärast, et ta oskaks siis märgata, mida sa hästi tegid. Et ta ei hakkaks siit kritiseerima, sest alguses on see kriitika on selline kriitiline tagasiside võib meid väga tundlikuks muuta. Ja valige kindlasti siis selline sugulane või tuttav, kellega te siis hästi klapite. Ja olge siis valmis ka selleks, et kui te siis nüüd päriselt helistama hakkate, et kõik vastused ei pruugi olla jah vastused. Et kui te kuulete ei vastust, siis püüdke mitte kohe õigustama hakata või et, aga see minu arvates on niimoodi. Et kuulake rahulikult ära, pigem uurige inimese käest, mis teile meeldis sellest, millest te rääkisite. Antke mõista talle, et olete nõus leppima ka ei vastusega, et siis pinged maha võtta. Et võite küsida ka seda, et edaspidi, kui firma areneb ja kogub tuntust ja on veel osakuid pakkuda näiteks, et kas võite temaga ühendust võtta. Võite mainida, et olite ka ise alguses skeptiline, et siis võib-olla samastute temaga, sest inimestele meeldib alati midagi sarnast teises leida. Et pakkuge välja talle ka seda, et te võite talle saata mõnda informatsiooni näiteks Facebooki. Ja kui ei on ikkagi ei, siis ärge sellest palun eituge. Et mõelge parem nii, et iga ei on kogemus. Ja kui vaadata siis statistikat, et 80% inimestest kaldub positiivsuse poole ja ainult 20% negatiivsuse poole, siis kui tuli ei vastus, siis te võite endale öelda, et see kuulub sinna selle 20% sisse. Aga kõige kindlam viis on siiski harjutada ja saada siis enese kindlaks. Nii. Kui te nüüd harjutate, siis te saate rääkida teiste inimestega ka ja nüüd ma annan sõna üle Evele. Ja meie roll on ikkagi anda inimestele informatsiooni, et me ei saa otsustada seda, kas talle see meeldib või see talle ei meeldi, milline on tema olukord, me ei tea tegelikult seda põhjani. Ja väga sageli on see tingitud ka sellest, et noh, Eesti liigub ka rohkem nagu sellise nagu edumeelse ja ütleme sellise eduühiskonna poole just kui ja inimesed ei taha nagu tegelikult rääkida väga palju oma probleemidest. Võib-olla ka mõni inimene, keda te olete nagu omas mõttes nagu välja heitnud, et ei taha talle rääkida, tegelikult just vajab seda võimalust. Noh, täpselt see Pareto printsiip, nagu me oleme ilmselt lugenud kõik või kuulnud ja mida just Heli mainis, on see 80-20. Et väga, ütleme sellise kindla statistika järgi 20 inimest sajast ütleb meile jah. Ja aga vahet ei ole, kuna te ei tea ju seda, kes need inimesed on, siis parem räägime kõigile. Me räägime neile kõigile ja me võime isegi öelda niimoodi, et ma pean oma kohuseks sulle seda rääkida, mida ma tean ja võib-olla sulle meeldib see.
noh , ja ongi kõik , nii et me ei pea võtma tema võimalikku ei vastust või mis iganes , ta ei pruugi olla nagu negatiivne teie suhtes või selle projekti suhtes , aga lihtsalt hetk ei ole tema jaoks õige . aga noh , hiljem me võime selle poole tagasi pöörduda ja saada vägagi positiivse vastuse . aga me lihtsalt räägime ja mis on hea asi selle rääkimise juures , see on see , et tegelikult me ka ise areneme . projekt areneb ja meie areneme ja me kogume teadmisi ja me kogume kogemusi ja lihtsalt järgmised inimesed juba saavad oluliselt noh , põhjalikumat informatsiooni meie käest ja me ise oleme võib-olla rohkem nagu kvalitatiivselt selles protsessis ka tõusnud . nii et räägime ikka kõigile . kuid edaspidi , kui me nagu inimestega oleme suhelnud , siis me nagu näeme , kuidas inimesed on reageerinud ja mitte iganes ka nende ei vastus , vaid pigem just suhtumine . et mina soovitaksin aja kokkuhoiu mõttes pöörata nagu rohkem tähelepanu positiivsetele inimestele ja vaadata seda , et kui te talle räägite , siis võimalikult see inimene on tulevane teie meeskonna liige . ja kas te tahate kogu oma aega pühendada nendele inimestele , kes vinguvad ja kiunuvad , üks asi pole hea ja teine asi pole hea , kes röövivad teie aega ja energiat . et sellepärast on nagu tunduvalt lõbusam ja igati tulemuslikum rääkida ikkagi positiivsete inimestega , keda noh , te teate lihtsalt , et ta on kohe selline , et ta lööb teie päeva särama juba ainuüksi temaga kohvi joomine või kohtumine , nii et see on selline mõnus suhe ja toob kindlasti paljudele näole naeratuse . noh , kahjuks vastuväited on selline teema , mis väga sageli heidutavad inimesi ja peletavad isegi eemale ja kui noh , ütleme ei tea täpselt , kuidas nende vastuväidetega nagu tegeleda , siis võib tõesti see natukene nagu kõhedaks võtta . tegelikult on vastuväiteid põhimõtteliselt ainult mõnda liiki . ei ole aega , ei ole raha , ei ole noh , mis iganes õige hetk , eks ole . ja kõigega sellega saab toime , lihtsalt teinekord on selle vastuväite taga üks väga konkreetne küsimus ja inimesed lihtsalt esitavad selle küsimuse selles laadis . vastuväidetega on kõige parem teha , tulla nagu toime , kui te jällegi pöördute abi saamiseks oma infopartneri poole , ütleme kogenuma inimese poole või siis ütleme selle poole , kes on teda nagu omal ajal sellesse ärisse kaasanud ja uurida seda , samuti on selleks olemas koolitused ja ka meie plaanime siin Heliga võtta ette ka vastuväidete teema ja see tasub ära kuulata ja tasub siis kirja panna isegi kõik need mõtted ja head nõuanded , mis on toonud elus kasu . kuid olenemata sellest on ikkagi , nagu ma ütlen , see 20-80 või 80-20-le see printsiip , nii et see ikkagi töötab väga-väga hästi . ja teie innustus , teie selline äge olek ja teie hea meel sellest projektist ja tegevusest tegelikult tõmbab teisi inimesi ligi ja nad tahavad hea meelega olla osa teie meeskonnast , koos teha sellist toredat asja ja omakorda jälle tutvustada siis teistele inimestele , mida siis Skype saab siis teha kogu maailmale ja teile isiklikult . nii , ja mina räägiks siis sellest , et igalühel on oma vaatenurk . et inimtüübid on hästi erinevad ja siin on ka erinevad värvid , et meil on jagatud siin inimtüüpe erinevate värvide vahel , küll on kollased , punased , rohelised ja sinised ja neile igale ühele nagu neid iseloomustavad mingisugused omadused , et mõned armastavad siis detaile ja mõned armastavad võib-olla just , et mis sellest kõigest välja tuleb vaadata ja iga inimene saab ühest ja samast teemast aru siis täiesti erinevalt . nii et alati uurige ja küsige , kui tekib suur küsimärk õhku , et kas ma sain õigesti aru , et ja siis korrake selle inimese lauset . siis tekib inimesel ka võib-olla
selle kordamise läbi tekib teine vaatenurk. Ehk siis ta korraks jääb mõtlema, kui ta kuuleb teie suust seda lauset. Ja teil tekib võimalus lühidalt siis enda vaatenurka selgitada ja anda teada, et see kuus, mis seal niimoodi risti on, võib paista ka üheksana. Nii et antke endale võimalus ja antke oma kaaslasel alati võimalus ja jääge kõikide nende hetkede juures hästi positiivseks. Kindlasti kuulake, millest unistab siis teie klient, sest inimeste unistused võivad olla nii väikesed kui ka suured, aga tihti juhtub see, et inimesed unistavad võib-olla liiga väikselt ja te tahaksite öelda, et noh, mida sa siin ootad, et pane ikka tuure juurde, aga antke aega inimesel hoida oma tempot, et inimeste unistused lihtsalt vajavad suunamist. Et kui te temaga suhtlete, siis te saate alati midagi juurde lisada ja öelda, et võib-olla mõtleme suuremalt, et võib-olla tahad sa veel midagi enamat. Ja kindlasti olge empaatiline selle juures, sest inimestele meeldib, kui te neid kuulate ja nendele nagu nii-öelda kaasa elate. Sellepärast, et iga inimene tahab ju olla tähtis ja vahest on ka niimoodi, et te räägite kellegagi nii-öelda juttu, te olete enamus aja vait ja räägib teie klient ja lõpuks ta ütleb, et küll oli teiega tore vestelda, et te olete väga-väga hea vestluspartner. Võib-olla te ei öelnud mitte sõnagi peaaegu. Et mis on veel siis hea mõelda, et kuulake inimene lõpuni ära. Et võib-olla kui te tahaksitegi vahele segada, siis hoidke oma suu kinni. Et amustage või põske või keelde või ma ei tea, pigistage suu riipsuks, et mitte segada. Laske inimestele oma mõtted lõpuni ära väljendada. Et sellest sõltub teinekord väga-väga palju, kui inimene saab ennast teile vabalt tühjaks rääkida. Muidugi, kui satub teile mõni selline, kes väga rääkida ei taha, siis kindlasti tuleb küsida selliseid suunavaid avatud küsimusi, aga kui inimene on selline jutustav, selline jutumeelne, siis kuulake ära ja ärge palun katkestage, sest see on väga-väga oluline. Nii, annan jutujärje Evele. No valmis peaks olema nende kohtumiste puhul ka selles, et fakt on see, et ei ole võimalik kõigile meeldida. Mõned tüübid on meeldivamad kui teised ja meeldivad praktiliselt 90% inimestest. Kuid kui see niimoodi on ja ütleme inimene võib-olla ei võta kohe teie jutust nagu osa ja näitab kuidagi välja, et noh, tal ei meeldi teie vestlus ja tal ei meeldi teie olek ja mis iganes, siis võtke seda asja rahulikult. See lihtsalt on niimoodi, kõik ei sobi kõigile ja täiesti rahuga, see ei ole midagi isiklikult. Kuid siis, kui te meeldite kellelegi, siis on väga suur tõenäosus, et te meeldite ka tema sõpradele. Ja ta soovitab, kui te esitate sellise pakkumise või sellise ettepaneku, et kutsu oma sõbrad ka, räägime neile ka, siis see on vägagi tõenäoline, et ta seda teeb. Nii et see on kohe nii-öelda plus-plus, annab alati tulemuseks plussi. Ja nüüd, kui te olete esimese vestluses siis pidanud, siis mina soovitan ikkagi pidada kontakti inimesega, kellega te pidasite selle esimese vestluse või siis kutsusite näiteks esitlusele või webinarile või kus iganes, siis ärge jätke seda inimest lohakile. Et väga tihti peale inimesed oma igapäevastes nagu töötegemistes ja tuhandes mures, mis teda ümbritseb igapäevaselt, siis lihtsalt ei mäleta enam, mida te täpselt rääkisite, võib-olla sellest jäi mingisugune väike osa ainult meelde ja noh, mõned inimesed ka võib-olla on nii tagasihoidlikud, et nad ei taha tüüdata ja mõtlevad, et oi, te olete nii tegev ja nii hõivatud, et ei hakkan ma nüüd helistama ja tüütama. Et igal juhul võtke see nii-öelda see jäme ots enda kätte ja helistage, pidage kontakti, küsige ja võimalikult pea, et näiteks kui te olite selle esmase vestluse nagu pidanud või kutsunud esitlusele, siis järgmine päev kohe
Nii et rusikareegel on see, et mitte hiljem kui 24 tundi pärast kohtumist. Võtke uuesti ühendust ja noh, mitte niimoodi küsides, et no kuidas ma sulle meeldisin, vaid küsige selle teema kohta. Ja küsige, kas on tal tekinud mõtteid selle kohta või on tal tekinud küsimusi või tahaks ta lisa informatsiooni saada ja noh, selles mõttes. Sellepärast informatsiooni, igasuguseid videosid ja igasugust materjali meil on nii palju, et seda jätkub kõigile tõesti igas keeles ja igas laadis. Nii et neid on siis meie veebilehel ja on Vimeo keskkonnas, on videosid ja YouTube'is ja igal pool. Ja kui teie annate selle informatsiooni talle, siis ta ei lähe enam kuskilt mingisuguseid nurgataguseid asju seal otsima. Nii et meil on kõik, kogu see allikas on olemas siis meie Skype Capitali veebilehel, on olemas meie emafirma veebilehel RSV ja sealt saab kõike selle, mis on tõesti siis tõene, saab siis selle kätte. Ja see korduv kontakt siis annab noh, praktikas ja selliste väidete põhjal annab siis 90% suuremat edu, kui te jätaste inimest lavakile või niimoodi ripakile ja tormate nagu liblikas selle õielt õiele, vaid te ikkagi te viite selle tegevuse selle inimesega nagu lõpuni, et annate informatsiooni ja lõpuks saate siis temalt siis positiivse vastuse, mida tema siis tahab teha, kas ta soovib siis meie partnerite sekka siis kuuluda või ta soovib ainult siis toetada projekti. Aga igal juhul küsige seda ja uurige, kas ta vajab enamat informatsiooni. Heli juba sellest rääkis, et kui ükskõik, kas me oleme siis otseselt inimesega nagu öelda, silmas silma kontaktis või siis telefoni teel, siis loomulikult selline teadlik kaasa elamine ja huvi tundmine tema elust ja tegevusest ja tema mõtetest pigem noh, ütleme, annab sellise positiivsema tagasiside alati. Et need inimesed, kes räägivad ainult ise endast, mina, noh, tegelikult ei juhita lõptulemuses mitte kedagi, aga kui te tunnete huvi teise inimese vastu, siis see annab teile palju suurema tõenäosusega sellise hea positiivse kontakti, partneri või siis Skype'i toetaja. Ja kui me nüüd vestleme, siis selline rusikareegel on see, et peaks olema nagu selline sarnane tempo. Ideaali lähedaselt isegi sarnane terminoloogia või sarnane stiil. Nüüd hoobilt kohe minna sarnase terminoloogia peale ei ole vist väga tõenäoline, kuid tempot me saame küll juhtida. Et kui te nagu tajute seda, et inimene on selline no ütleme, kasutab lihtsamaid sõnu, siis ärge minge talle lajatama selliste peente teaduslike tehnoloogiliste terminitega. Tal on varsti silmad neljakandilised ja ta ei tea, mida asjast arvata. See tundub nii keeruline ja nii tähtis ja nii suur, mida noh, ütleme, tema ei suuda oma elus nagu hallata. Parem kasutage siis lihtsamaid sõnu ja te saate temaga parema kontakti. Tempo suhtes on see, et kui keegi on nagu väga-väga aeglase jutuga ja teie laad on rääkida väga kiiresti, siis katsuge natukene oma tempot alandada, et see ei oleks teisele inimesele üle jõu käiv. Ja vastupidi, kui on siis ütleme, teie jutulaad on aeglasem ja teie partneri vestluslaad on siis kiirem, siis katsuge natukene tõsta siis oma seda tavalist tempot, et te oleks te nagu sarnasem. No, see on selline väga lihtne ja toimiv reegel. Ja telefonikõnes, mis on juba selline, noh, minu arvates nagu noh, elementaarne, on kõigepealt siis öelda oma nimi. Ja alati mulle jääb siin kohal jääb meelde see, kui me kõik oleme vaadanud Bondi filme, 007 salagent, siis ta ütleb alati, my name is Bond, James Bond. No, te võite öelda siis oma eesnime, perenime ja eesnime, no, kui see on nagu vähem tuttav inimene. Aga telefonis alati selgelt öelge oma eesnimi, kui on näiteks tegemist tuttavaga, et inimene ei pea arvama, et kes see nüüd on, see nüüd Juku või Juhan või Ants või Madis, kes ta nüüd on, et ei tule kohe meelde, et hääl tundub tuttav. Et öelge selgelt enda nimi, kes helistab. Ja kuulake siis, mida see inimene teile siis nagu ka jutu käigus nagu ka räägib, eks ole, Heli juba sellest rääkis, küsige kindlasti tema arvamust asja kohta,
ja kui te räägite, siis kasu on sellest, kui te veate natukene oma suunurgad ülespoole ja see on tunda hääles. Mina kuulen isegi oma hääles seda, et hääl muutub natuke kõrgemaks, natuke, noh, ütleme selliseks võib-olla atraktiivsemaks teisele inimesele ja me oleme isegi katsetanud näiteks seda ühes ettevõttes, kus panime inimesed rääkima siis sellise tavalise morninäoga ja panime rääkima siis nad naeratades ja vahe oli täiesti nagu ööpäev, nii et kõik, kes siis seda nagu öelda pimedalt kuulasid, kes ei näinud seda inimest tegelikult, kas tema suunurgad on üleval või ole, võisid täiesti eksimatult öelda, et see inimene on meeldiv olekuga ja ta naeratab rääkides. Nii et see positiivsus on kohe nakkav ja see inimene, kellele te eelistate, on samati kohe positiivsel lainel. Ja kui öeldakse teile, siis hoolimata kõigist teie pingutustest öeldakse, et ei, see mind ei huvita ja mul ei ole praegu mitte üks raas aega selle jaoks ja ma tegelen üldse muude asjadega, siis sellest ei juhtu mitte midagi. Teil on oma nimekirjas veel teisi sadu ja tuhandeid tuttavaid. Ja noh, niimoodi ongi, et kui te siis üritate nagu seda võib-olla nagu üle mängida kuidagi niimoodi, et oi, kuidas te olete nii edukas ja kuidas teil kõik läheb hästi ja mis teil kõik juba on ja mis te olete seal saavutanud, siis pidage meeles, et ega tegelikult teisi inimesi väga meie edu ei huvita. Neid huvitab kõige rohkem see, kuidas neil endal läheb. Ja kuidas tema saab oma probleemid lahendatud ja kuidas tema saab oma lapsed koolitatud ja kuidas tema saab oma aiast muru niidetud ja mis iganes. Et igat inimest huvitab tema enda majanduslik käekäik ja tema tahab teie käest seda teada, kuidas teie seda saaksite aidata tal või näidata, mida siis teha. Et tehke seda ja te saavutate palju kindlamalt parema tulemuse. Kui on näiteks selline, inimesel on mingisugune olukord, no, mida ta siis räägib, siis katsuke nagu mõista seda, panna nagu ennast nagu tema kingadesse või tema asemele ja pakkuda talle siis seda lahendust, mis on temale väga hästi sobiv, nii et lõptulemuses see inimene läheb nagu hästi õmmeldud, rätsepa ülikonnas läheb välja. Et see on nagu kõige parem asi. Ja kuidas iganes see vestlus või see kohtumine teil ka ei lõppe, öelge talle igatahes tänusõnad, et ta teid ära kuulas ja et ta oma aega teile pühendas. Ja see alati loob jällegi positiivse edaspidise kontakti suurema võimaluse. Ja lõppude lõpuks, kui siis, noh, ikkagi see asi lõpeb nüüd sellega, et inimene ütleb teile ära, siis te võite küsida ta käest, et noh, kui teie soovi või ei ole aega või mis iganes tal põhjus on, siis mõelge, et võib-olla teie tutvusringkonnas on keegi, kes oleks huvitatud sellest võimalusest. Ja ma ütleks, et siin mängib üks väga huvitav asi kaasa. Suurel osal juhtudest. Inimene hakkab mõtlema, et aga teil on tõsi taga ja võib-olla tõesti, kui ma nüüd näiteks räägin oma kellegile tuttavale ja tema hakkab selle nii-öelda asjaga kaasa kõlama ja talle hakkab see meeldima ja ta hakkab sellega tegelema, siis mina ju lasen oma võimaluse nagu mööda. Et see võib vägagi olla ja see on praktikas mitmel korral ka kinnitust leidnud, et see inimene võib muuta oma arvamust. Ja saada samuti teie partneriks. Aga vahet ei ole, kui ta ikkagi jääb oma ei juurde, siis paluge lihtsalt tal noh, soovitada kedagi, kellega te võiksite rääkida ja kes oleks sellisest võimalusest huvitatud. Tänapäeva maailmas praegu isegi Eestis meil pakutakse äärmiselt palju võimalusi kõiki, mis on super ja mis on paremad ja mis on kiiremad ja soodsamad ja me saame kogu aeg erinevaid pakkumisi paremalt ja vasemalt. Ja mõnikord on selle valiku tegemine väga raske, kuid kui me vaatame nagu Skyway'd otse vahetult nii nagu ta on, siis võiks öelda, et siin on need asjad tegelikult koos. See on kõige kiirem võimalus, kuidas iga inimene saab mõjutada maailma tulevikku, milles me ise elame, milles elavad meie lapsed ja lapselapsed. See on kahtlemata parem nendest võimalustest, mis on sellised nii-öelda ühepäevaliblikad ja võib-olla mõned on ka sellised, ütleme, väga sarnased. Skyway sarnast ei ole mitte midagi tegelikult. Ja see on ka soodsam, nii et kui te vaatate näiteks meie kabinetis ringi, milliseid pakkumisi seal on, siis no, soodsamat varianti
tänapäeva maailmas nagu leida on väga raske. Nad on siis kas võib-olla mingisugused ebaeetilised või kriminaalsed või mis iganes, aga selline asi, mis on eetiline, mis on läbinähtav, mis on puhas ja millel on tulevikus väga suur tähtsus ja mis on ka teile kasulik. No minu arvates paremat ei ole ja ma olen südamest tänulik teile, et te leidsite täna aega seda kuulata. Ja ootame siis ka teistel meie webinaridel osalema ja samuti ka sellistel koolitustel, mida me siin pidevalt siin plaanime. Ma natuke paari sõnaga sellest räägin, kuhu te veel saaksite nagu tulla. Plaanime 14. ja 15. juunil Lätis, Jurmalas ja Riias. See on siis kahepäevane koolitus, mille nimi on esineja trenasöör. Ja seal esineb minu mõelest kas oli 16 esinejat 7 riigist, nii et neid on väga palju. Neid on inimesi, kes on saavutanud Skyways väga suurt edu. Meil on seal kõnekunsti õpetaja, üks Läti näitleja ja koolitaja. Seal on Skyway Capitali liidreid mitmetest riikidest ja ma väga isegi juba ette promoks ühte isikut, kes on siis Belgiast, kes on praegu Skyway ambassador, ehk siis saadik erinevates riikides, reisib väga palju ja meil on olnud õnne temaga mitmel korral koos reisida ja näha, kuidas tema siis inimestega kohtub, kuidas ta vestlust alustab, kuidas ta inimese viib nii, nüüd kiiresti ta viib selle nii, et inimene saab aru, et see on super võimalus temale. Et kuidas ta üldse ilma selleta elada saab. Ja lihtsalt korjata endale selliseid häid nippe ja näpunäiteid nendelt inimestelt, kes on ise selle läbi teinud. Nii et see teave on meil juba veebikabinetis üleval. Te saate sinna tulla ise koha peale. See sisaldab siis majutust, hommiku ja lõunasööke, kohvipause, transferi Jurmalast Riiga ja ööbimist loomulikult, eks ole. Ja ma ütleks, et olla nagu selle meeskonna sees, mis on positiivne, mis on edasiviiv, kellest võib-olla tulevikus nii palju sõltub ja olla ise sellest osa. Et see on üks väga vägev koolitus ja väga vägev üldse kogemus. Nii et ma tõesti südamest soovin, et te saaksite seal osaleda. Kuid kes ei saa ise kohale tulla, saab osaleda ka veebiteel, nii et seal on ka siis see kogemus või see võimalus onlainis siis võtta sellest ühendust ja kuulata siis ise, võtta võib-olla ka oma meeskond siis koos kuulata seda ja rääkida, nii et kõik on võimalik ja see on meil ainulaadne, sellist ei ole meil ennem olnud, nii et ma sellepärast olen väga elevil selle üle. Ja juulikuus meil ilmselt juuli keskpaigas siis tähistame 5 aasta möödumist Skyway esmaesitlusest Eestis. See on siis meil selline väljasõidu kogemus ja kutsume siis oma partnereid sinna osalema. No ütleme, see on selline pikniku laadis, aga kindlasti me saame seal uut infot, saame seal inimestega jälle suhelda, võib sinna tulla koos perega, koos lastega isegi, nii et see on siis looduses ja kindlasti midagi huvitavat me saame ka seal. Ja vaadake kindlasti ka kabinetis meie webinaride ja lahtiste esitluste kuupäevi. Need on siis praegu on 11. juuni, nagu Heli rääkis, on tehnoloogia webinar. Meil Heli ja Mihkel seda siis kahekesi teevad ja 18. juunil on meil siis Hotelli Euroopas esitlus. Nii et osalege neil kõigil, kus vähegi võimalik, muretsege endale materjale ja vaadake oma kabinetis ringi, mida kõike seal veel on ja kui abi vaja, siis saab ikka. Nii et olge terved, olge tublid ja nautige suve ja kohtume jälle. Nii et meil tulevad veel järgmised osad veel sellest vahvast koolitusest eraldi teemadena. Ja ilusat õhtut teile!